Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toubá gorá, ziyán toubá gorí añára, toubá gorá yián de asé Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé beci cúndor gorí boyan goijjé. Ze honó uggwá manúic ze honó hálotot ze dilla guná asé, guná ókkol goijjé, dóriyoré Allar hañsé wafes dubara de asé loti aiyón, yiánoré toubá buli hoó. Te dubara Allar hañsé loti aiyónoré toubá buli hoó. Ze honó uggwá báiye toubá goijjé de óile Allah taalaye de asé híbar toubáre bóle kobul goré, háles sócca dil loiyóre toubá goijjé de óile. Te toubá goríbolla Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame de asé ze manúic toubá goijjé híbar hotá hoódde, hoódde, "At-taibu minaz zambi kaman la zamba lahu." Hoódde toubá goróiya manúic zibá asé, íba toubá goróiya riya, toubá goróiya zibá asé, íba hoódde nizor guná ókkolottú hoódde toubá goijjé de óile, hoódde kaman la zamba lahu, íbattú hoódde guná nái fán. Honó kisimor guná íbattú nái fán. Te Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame areggwá hádisor mazé hoiyé, "Kayaumin waladathu ummuhu." Hoódde íbare aziya hoódde mar feçottú bacca noiya óiye fán. Te fua uggwá zodi mar feçottú aziya ói aiccé de óile fua íbattú honó guná táibo né ze? No táibo. Te híndilla gorí Allah maf gorí dibo. Te Allah taalaye de asé añára beggúnoré toubá goríbolla toufik douk. Allar hañsé beca beci de asé toubá ókkol goijjúm kiyólla. Hár insanottú de asé guná noór buli oré hoibólla en honó rasta dehá no zar zomana ibár mazé. Te sukor guná, átor guná, théngor guná, hanor guná, tamam guná, beggúnottú guná sader. Etolla Allar hañsé tamam gunáttú de asé hulusiyotor sáte, sóccayi dil loiyóre Allar hañsé tawajjur sáte toubá goijjúm. Allah taalaye añárar gunáre maf gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Like goríba, share goríba, aró endilla gom gom hádis ókkol onorar samne boyan gorí faribá. Assalamu alaikum.